Prueba este banana bread hecho al microondas, sin azúcar y alto en proteínas, en tan solo 6 minutos. Vamos a necesitar 2 plátanos, 2 huevos, 3 claras, chorrito de vainilla, la harina de avena, el scoop de proteína que es opcional, chorrito de leche, levadura, canela y trituramos todo muy bien. Troceamos unos frutos secos que vamos a integrar bien en la mezcla y directo al molde, el cual vamos a llevar al micro 6 minutos, ni más ni menos, y ahí lo tenemos. Reparte bien las porciones porque vuela.